Fàilte gu Cròileagan. An t-seachdain seo, tha sinn a' dol a dhèanamh biastagan. Feumaidh tu toilet roll tubes, pàipear no cairt dathte, peant no peann, siosar agus glaodh. An toiseach, dèan an tiùb agad buidhe. Faodaidh tu cleachdadh pàipear dathte no peant no peann. Ma tha thu a' cleachdadh glaodh is pàipear dathte, dìreach cuir glaodh air aon taobh den phàipear, agus an uair sin seinn roly, roly, poly, poly, suas, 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 roly, poly, roly, poly, sìos, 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 gus am bi am pìos pàipeir mun cuairt is timcheall an tiùb agad. Seo am bothag den t-seillean. A-nis, gearr dà phìosan de phàipear no cairt dubh. 'S dòcha gum bi feum agad air cuideachadh bho inbhich airson seo. Sgaoil glaodh air na pìosan dubh, mar seo, agus cuir iad timcheall a' bhothaig. Dìreach mar seo. Sin am bothag deiseil. Nach e tha coimhead snog? Bzz, sgoinneil. A-nis, geàrr stiùir a-mach às a' phàipear dubh. Tha stiùir a' ciallachadh antenna. Feumaidh tu aon, dhà airson an t-seillean. Cuir pìos beag glaodh agus glaodh na stiùir a-steach am broinn an toilet roll tube agad. Aon agus dhà. Oops. A-nis, airson na sgiathan, so seo na wings airson an t-seillean agad, feumaidh tu gearradh cearcall a-mach den chairt no pàipear dathte. Geàrr a-mach an cearcall, a-rithist, 's dòcha gum bi feum agad air cuideachadh bho inbhich airson an seo. Snip. An uair sin, paisg an cearcall ann an leth. Mar seo. Gearradh ann an dà phìosan. Mar seo. Agus cuir glaodh dìreach air aon oir, dìreach pìos beag den ghlaodh. Agus stick iad air an t-seillean mar seo. Sgoinneil. Càit a bheil mo shùilean? Bzz, bzz. Cuir dà shùil air le peann. Tòrr nas fheàrr. Dè mu dheidhinn biastag eile? Bothag dubh. Sùilean googly. Dà sgiath dearg. Dà stiùir. A bheil fhios agad? Dè? Saoil dè th' ann seo? Daolag-bhreac. Daolag-bhreac brèagha. Sgoinneil. 'S math a rinn sibh le craft an t-seachdain seo. Tìoraidh!